bandu kerina kekelengen Tuhan, i ja pa pe kam ringan i bas paksa enda, salam sehat, salam ate metedeh kami man bandu kerina perpulungen Tuhan. Wari enda sibenaken PJJ-nta i bas Minggu tanggal 26 Juli seh 1 Agustus 2020 alu tema ngerancanaken ras ndahiken, bahanna ibuat i bas Epesus 2 ayat 8 seh 10. Sope langa kita ndegehken kerna Kata Dibata, mari radu ras kita rende muji Tuhan, sipuji Tuhan. Kekelengen Tuhan, mari dage radu ras kita mpersikap ukurta, i bas kita ngaloken kerna Kata Dibata i bas paksa enda, mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur ikataken kami man bandu Tuhan, i bas kekelengenndu si seh paksa enda, tetap igejapken kami. Tek kami maka segedang-gedang kegeluhen kami, tan Tuhan si negu-negu ras si ngarak-ngarak kami, si ngerancanaken si mehuli bas kegeluhen kami. Bujur Bapa, i bas kerina kesempaten si percayaken Tuhan man kami, maka wari si sendah banci ka kami jumpa mulihi i bas PJJ online kami i bas minggu enda. Tuhan, Kam dage si masu-masu kami, si masu-masu Kata Tuhan si nisehken i bas paksa enda, bage pe si masu-masu kerina perpulungenndu i ja pa pe ringan i bas paksa enda. Erdahin kami bas kegeluhen kami, gelah iangkai kami sura-sura Tuhan i bas kegeluhen kami. Bujur Bapa, enda sembah rikut ras pertoton kami man Tuhan, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami, reh kami ertoto erpengendes ngataken bujur man Tuhan. Amin. Kata Dibata si jadi renungenta i bas wari enda ibuat i bas Epesus 2 ayat 8 seh ayat 10, bagenda kerna Kata Tuhan. Kuogeken man banta kerina, mari radu ras kita mpepayo Pustaka Si Badianta. Sebab erkiteken lias ate Dibata nge maka kam enggo terkelin. Erkiteken tek kam man Kristus, labo bekas perbahanenndu, tapi pemere Dibata kap e. Labo ulih pendahinndu e, e maka labo lit dalanna ise pe muji bana. Tinepa Dibata kap kita, i bas persadanta ras Kristus Yesus, ijadikenNa kita guna ndahiken dahin-dahin si mehuli, si enggo leben irencanakenNa gelah sidahiken e. Terjeng jenda pengogen kerna Kata Dibata. Kekelengen Tuhan, adina sirenungken kerna firman Tuhan i bas wari si sendah, tentuna enda ngajari kita uga kin cara nggeluh kalak si erkiniteken nandangi Dibata, i bas kinitekenna, bage pe i bas lagu langkah rikut ras perbahanenna, terutama i bas dahin-dahin si mehuli si banci idahikenna i bas kegeluhenna. Jadi, i bas kesempaten enda, arah Epesus 2 ayat 8 seh 10 ngajari kita kerna piga-piga hal. Si pemena e mekap, kiniteken si lit i bas kita e labo erkiteken ulih perbahanenta, labo bekas pendahinta, tapi pelin-pelin e erkiteken pemere Dibata nandangi kita. Ya, jadi adina siperdiateken i jenda, labo erkiteken gegehta kita tek nandangi Dibata, tapi erkiteken lias ate Dibata nge, si enggo nelamatken kita, si enggo mereken keterkelinen nandangi kita, si namaken kiniteken nandangi kita, gelah kita selamat i bas ndalani kegeluhenta. E maka, catatan si pemena enda ningetken kita, ternyata Allah pada mulanya sudah merencanakan yang baik dalam hidup kita. Ia enggo erbahan si mehuli bas kegeluhenta. Mulai kin kita itepaNa, ya. E maka kita itebusNa, iselamatkenNa erkiteken dosa pelanggaran manusia. Ras irencanakenNa makana ketika kita sadar akan keberdosaan kita, ngasup kita erbahan si mehuli i bas lagu langkah perbahanenta. E maka kalak Kristen si nggeluh i bas kiniteken si payo ternyata harus nge teridah i bas lagu langkah ras perbahanenna. Uga ninta tek nandangi Tuhan adi labo teridah arah perbahanenta? Uga ninta tek nandangi Dibata adi la teridah arah perkataan, bahkan arah tindakan yang baik, tindakan si mehuli si idah kita i bas kegeluhenta, si idahiken kita i bas kegeluhenta? E maka kekelengen Tuhan harus lebe sipahami. Engkai maka kita tek nandangi Tuhan, enda pelin-pelin kal erkiteken perkuah ate Dibata. Engkai maka kita ndatken keselamaten, erkiteken kesempaten si ibereken Tuhan nandangi kita. Engkai maka kita harus mehuli, erkiteken perkuah ate Dibata nandangi kita. Si peduaken, ya, ayat 9 isingetken, "Labo ulih pendahinndu e, maka labo lit dalanna ise pe muji bana." Kekelengen Tuhan, si peduaken enda ningetken kita, maka kinitekenta nandangi Dibata la erbahansa kita sombong. Kinitekenta nandangi Dibata la erbahansa kita mujiken bana. E me perban aku, e me perban gegehku, e me perban usahaku, lang. Tapi kinitekenta nandangi Dibata menyadarkan kita bahwa seharusna kita selaku manusia selalu menyandarkan diri kita terhadap Tuhan, bergantung kepada Allah. Ya. Sebab nina ndai jenda, labo ulih pendahinndu e. Tapi la ka lit dalan-dalanna manusia mujiken bana i bas kai si lakokenna, baik i bas kinitekenna, baik i bas perbahanenna. Tapi adina si pepayo i jenda, engkai maka kita ngasup ngataken bujur man Tuhan? Engkai maka kita harus ncidahken perbahanen si mehuli? E kerina erkiteken pendahin Dibata i bas kegeluhen kalak si erkiniteken man Tuhan. E maka si ayat 10 nina i jenda, "Tinepa Dibata kap kita. I bas persadanta ras Kristus Yesus, ijadikenNa kita guna ndahiken dahin-dahin si mehuli si enggo leben irencanakenNa gelah sidahiken e." Ayat 10 enda mereken piga-piga pelajaren nandangi kita. Si pemena e mekap kesadaren kerna ise kin kita i lebe-lebe Dibata. Tinepa Dibata kap kita. Adi tinepa, buatan Allah, ciptaan Allah, tentuna kita harus terus bergantung kepada Allah. Adi sadar kita enda, kita tinepa ngenca, tentuna ngasup kita ngidah perbahanen, rencana si mehuli si aturken Dibata nandangi kita, sebab lit kesadarenta, aku enda tinepa Dibata kap. E maka si peduaken, adi si perdiateken alu mbages i bas ayat 10 enda, maka ikatakenna, i bas persadanta ras Yesus Kristus, ijadikenNa kita guna ndahiken dahin-dahin si mehuli. Si peduaken jelas kal i bas persadan ras Jesus Kristus. Ertina orang yang sudah ngaloken Kristus i bas kegeluhenna harus tetap njaga persadan ras Kristus. Sebab erbahan si mehuli e erkiteken ulih persadanta ras Kristus e. E maka ikatakenna, ijadikenna kita guna ndahiken dahin-dahin si mehuli si enggo leben irencanakenna gelah sidahiken e. Si peteluken khusus i bas ayat 10 enda nurikensa, maka kita itepa bukan dengan tidak maksud apa-apa, tapi kita itepa gelah ersada ras Kristus, gelahna ngasup ndahiken dahin si mehuli si enggo irancang Tuhan nandangi kita. E maka, labo lit kegeluhen kalak Kristen si sia-sia, labo lit kegeluhen kalak Kristen si la erguna, labo lit kegeluhen kalak Kristen si la meherga, tapi kerina kegeluhenta enda meherga i lebe-lebe Dibata, sebab kita enggo ipadanken, ya, ijadikenna guna ndahiken dahin si mehuli. Bage pe gelah sidahiken e nina. Dahin si mehuli si enggo irancang Tuhan i bas kegeluhenta, si bukan hanya terjeng rencana, tapi gelah rencana Allah e ngasup kita ndahikensa alu mehuli. Jadi penginget bahwa kita tinepa Dibata, e erbahansa kita ndalani kegeluhenta alu payo, ras idah kai kin rencana Tuhan si mehuli i bas kegeluhen manusia, gelah ngasup kita ndahikenca dahin e. La terjeng si teh, la terjeng si rencanaken, tapi justru si ieteh, si idah, si ukuri, kai si mehuli si irancang Tuhan i bas kita, alu bage ngasup kita ndahikensa. Sebab kita enda tinepa Dibata kap. Ijadikenna guna dahin-dahin si mehuli si enggo irencanaken Tuhan i bas kegeluhenta, gelah sidahiken e. Jadi kekelengen Tuhan, adi sirenungken enda, kai nge enda kaitenna ras bahan PJJ-nta i bas wari enda? Ngelitken ras ngerawat inventaris gereja. Tentuna salah sada dahin kiniteken anak-anak Tuhan e mekap mediate nandangi persekutunna, mediate nandangi rumah ibadah, mediate nandangi lingkungenna, mediate nandangi temanna sapih-sapih manusia. Kalak si ngatakensa kita enda kalak si erkiniteken, tentuna harus sipeturah rasa peka terhadap hal-hal yang baik si lit i sekitarta. Ras minggu enda ihususken nandangi kita kerina, gelah turah min kesadarenta, rasa pekata nandangi perawatan, ya, inventaris gereja, khususna i tengah-tengah runggunta masing-masing. Adi sungkun kami kam genduari, adi kita genduari i bas rumahta masing-masing, kai nge enda si inget kerna keadaan i bas gerejanta? I ja posisi mimbar, i ja posisi keyboard, i ja posisi bangku, i ja lit lawah-lawah, si inget nge? Tentu enda pe perlu kal jadi perukuren nandangi kita. Adi kita enggo itepa Dibata guna ndahiken dahin si mehuli, rikut ras kinitekenta pe erkiteken perkuah ate Dibata, tentuna kalak Kristen harus sadar mpeturah rasa pekana, ya, kesadarenna guna mediate, khususna nandangi inventaris gereja. I ja ikatakenna lit dua bagin i bas wari enda. Si pemena e mekap ngelitken. Ya, adi ngelitken enda tentuna radu ras ngukurisa. Kira-kira kai nge enda si iperluken i tengah-tengah gerejanta? Apa yang sangat dibutuhkan? Ras iukurken, uga nge enda perluna nandangi pelayanan i tengah-tengah gereja. E ngelitken. Cara-cara ngelitkensa tentu bagi kai si ituriken i jenda, adi Allah pe merancang kita lebe guna ndahiken dahin si mehuli, e maka dahikenna. Kuakap pe selaku pengikut-pengikut Kristus, kita harus berencana lebe. Sirencanaken kira-kira kai nge enda si iperluken i bas ngelitken inventaris gereja enda. Kai keperlunna, kai gunana, ya, enca si e maka sidahiken. Ertina pendahin enda pe harus nge lebe siukurken uga pendananna, uga perarihenna i bas runggunta, baik i bas musyawarah ngawan, bage pe i bas sidang runggun. kenca si e maka sinen, sidahiken, adi enggo kin penting, adi enggo kin e sangat dibutuhkan, tentu kerina nge icukupken Dibata, baik dalam segi dana ndai pe. Sipeduaken kekelengen Tuhan, adi sinen i jenda ngerawat. Ya, kata ngerawat enda tentu berbeda ras ngelitken. Adi ngelitken ndai sesuatu yang dibutuhkan itu kita beli, kita buat baru, me bage, sitamaken baru. Tapi si meserana kerusur i bas perdalanen kegeluhenta, khususna i bas inventaris gereja enda adalah proses merawat. Ya, adi enggo lit i je, kelengi, bage kira-kira. Tentu proses ngerawat enda pe lit. Ya, la hanya tanggung jawab si mbersihken gereja ngenca. La hanya tanggung jawab kita si erdahin ngenca. Tapi setiap mawan perpulungen memiliki kesadaran bahwa proses perawatan e, ngerawat inventaris gereja e adalah juga bagian dari kinitekenta nandangi Tuhan. Adi dahin e mehuli, tentu sidahiken alu payo. E maka, siinget ngerawat inventaris gereja. Sibereken gegehta, sipersada arihta. Ya, kai nge kira-kira si man rawaten, ya, i bas keadaan gerejanta. Aminna genduari enda i tengah-tengah pandemi COVID-19 si langa erkedungen seh i bas paksa enda. Piga-piga gereja enggo buka, tapi piga-piga masih dalam ibadah online. E maka, i bas situasi si uga pe, baik kita enggo ku gereja, baik kita ibadahta masih online juga, tapi kira-kira kai nge enda banci kuban? Ya. E kap maka nina ndai, kiniteken e, ya, erguna i bas dahin-dahin si mehuli. Adi kalak si enggo paguh kinitekenna, nggejapken maka kai si lit i bas ia e labo bekas pendahinna, labo bekas gegehna, labo erkiteken pentarna ia, tapi erkiteken perkuah ate Dibata, e maka adi singetken kerna perbahanen si mehuli nandangi ia, tentu idahikenna alu pengataken bujur nandangi Dibata. Proses ngerawat enda pe mari siarihken i bas runggunta masing-masing. Kai ras uga nge enda siban carana ngerawat inventaris gereja enda, gelah si enggo ndube situkur, si enggo ndube sipake, si enggo ndube e lit i bas gerejanta, banci tetap terjaga untuk nehken dahin-dahin pelayanen i tengah-tengah gerejanta. E maka kekelengen Tuhan, mari i bas paksa enda, ya, i bas kesadaren maka kita enda tinepa Dibata kap, si enggo irencanaken Allah dengan baik. Tentuna sebagai tinepa Dibata, si dem alu kiniteken, adi lit dahin-dahin si mehuli tengah-tengah gereja Tuhan, khususna i bas ngelitken ras merawat inventaris gereja secara khusus dalam minggu enda, mari radu ras kita muat bagin i bas si e. Radu ras kita ngukurisa, kira-kira kai nge enda si iperluken kal i tengah-tengah gerejanta. Alu bage, kai dahin-dahin si mehuli si enggo irencanaken kita e, adi ipasu-pasu Tuhan, tentu mbelin gunana nandangi kiniulin i tengah-tengah kegeluhenta. Terpujilah gelar Tuhan i bas kai si dahiken kita. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas paksa enda enggo idengkehken kami kerna kataNdu. Bujur i bas persinget maka kami enda tinepa Dibata kap. Kiniteken si lit i bas kami labo erkiteken gegeh ras kengasupen kami, ulih pendahin ntah pe gegeh kami semata. Tapi kerinana erkiteken perkuah ate Tuhan, la lit dalan kami guna mujiken baNa i bas kegeluhen kami. Kam kap si nepa kami, Tuhan. E maka, kerina si rencanaken Tuhan i bas kami, kerina si mehuli si enggo iaturkenNdu i bas kami, ajari kami guna ndahikensa alu payo. Pengasup kami, Tuhan, gelah semakin sadar, peturah rasa peka kami i bas keadaan kami, tengah-tengah kesuliten kami pe i bas pandemi corona enda, tapi muat bagin kami i bas si mehuli si enggo iaturken gereja Tuhan. Bujur Bapa, endesken kami dage kegeluhen kami ku bas tanNdu. Keleng ate Tuhan nemani ras nampati kami. Amin. Sikataken bujur man Tuhan i bas kesempaten si enggo berekenNa man banta guna ngaloken kerna kebenaran firman Tuhan i bas wari enda, e maka ibereken man banta kesempaten guna ngataken bujur man Tuhan, nehken persembahen pengataken bujurta man baNa i bas erbage-bage pemere Tuhan si luar biasa i bas kegeluhenta. E maka, mari radu ras kita ersikap ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, tupung kita ngendesken persembahenta, mari radu ras kita rende muji Tuhan. Genduari seh paksana kita i bas doa syafaatta, bage pe doa persembahenta, mari radu ras kita ertoto, sipebulat ukurta, ras kita ertoto, ertoto kita. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan, Kam si mada kegeluhen kami, si ngajari kami bas kerina dampar geluh kami. Kataken kami melala bujur i bas pemereNdu si luar biasa i bas kegeluhen kami, khususna kerna Kata Tuhan si enggo banci dengkehken kami bas wari enda. Tuhan, Kam si masu-masu kami, gelah Kata Tuhan si dengkehken kami bas paksa enda erguna min e i bas kegeluhen kami. Teridah min kiniteken kami i bas perbahanen, perlagu langkah bage pe pengerana kami. Alu bage i bas ndahiken dahin-dahin si mehuli e, ngasup kami ndahikensa erkiteken e kerina bekas pemasu-masuNdu. Bapa si ni Surga, ngataken bujur kami. I bas paksa enda pe ibereken Tuhan kesempaten guna reh ersembah ngataken bujur man Tuhan i bas buena pemere Tuhan si luar biasa si gejapken kami bas kegeluhen kami. Tanda meriah ukur kami bas paksa enda, iendesken kami persembahen pengataken bujur kami man baNdu, Tuhan. Aloken Kam pasu-pasuNdu min, alu bage i bas persembahen enda pe erguna i bas perbelangken beritaNdu si meriah, si tading si lit bas kami pe, Tuhan, Kam tole si masu-masusa, terbeluh kami makekensa jadi kiniulin i tengah-tengah kegeluhen kami. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe, secara khusus ertoto kami kerna kerina perpulungenNdu, si ngelakoken PJJ i tengah-tengah jabu-jabuna pribadi lepas pribadi. Tuhan, Kam si masu-masu ia kerina. SampatiNdu i bas baban beratna. SampatiNdu i bas aru ate si reh ku tengah-tengah kegeluhenna. Sampati Tuhan i tengah-tengah jabu-jabuna, rumah tanggana, anak-anak kerinana, Tuhan. Kesehaten, rejeki, ulih latih, juma, usaha, kerinana, Tuhan, Kam si masu-masusa. Gelah alu bage simpar idahna pemere Tuhan ku tengah-tengah kegeluhenna, arah kesehaten bage pe arah rejeki. Tek kami e kerina ulihna, i ja ia ngasup erkiniteken man Tuhan, erpengendes, erpengarapen, nandangi Kam saja. Bage pe Tuhan, secara khusus ertoto kami kerna keberadaan kami tengah-tengah pandemi COVID-19, i bas bangsa ras negara kami. Ajari kami, Tuhan, segelah ngasup kami njagai diri ras kesehatan kami. Ajari pe pemerintahan kami segelah mampu mbuat tindaken yang baik i tengah-tengah pandemi enda. Bage pe temanindu kerina para medis, dokter kerinana, gelah banci tuhu-tuhu ertutus ate ertanggung jawab ndahiken pendahinna, dingen ngataken bujur man Tuhan i bas kerina si idahikenna. Alu bage, pandemi COVID-19 enda banci erleka i bas bangsa ras negara kami. Tuhan, i bas paksa enda pe, idungi kami dage ibadah kami bas paksa enda, i babo si alemi Kam kerina salah lepak dosa pelanggaran kami, gelah tetap metunggung kal kami igelari anak-anakNdu. Sebab reh kami ertoto ngataken bujur man Tuhan, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Guna ndungi ibadahta i bas wari si sendah, kekelengen Tuhan, mari radu ras kita rende muji Tuhan, sipuji Tuhan i bas lagu pujinta. Genduari mari radu ras kita ertoto bagi niajari Tuhan ninta dage radu ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si lat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si dekah-dekahna. Amin. Mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan, salam sehat, tetap semangat i bas ndalani kegeluhenta, jumpa ka kita mulih i bas wari-wari si reh enda. Terpuji gelar Tuhan i bas persadanta. Bujur ras mejuah-juah kita.